アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも価値風水4元素15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が、自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。7月7日金曜日のダイジェストです。7日の午前中はルーティンとガーデニングと朝寝、お昼がガーデニングと清掃工場、夜がルーティンと家族団欒と動画編集をしました。タイムラインはノートに書きましたので、ぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、火元素の才能です。赤色の情熱の才能の行動がストレッチ、筋トレ、目の運動、ウォーキングが12,739歩、ゆうとりさんとマリネさんで踊りました。黄色の創作の才能の行動が動画編集とブログ、風元素の才能です。黄緑色の拡散の才能の行動が、Twitter、Facebook、YouTube、ノート、ホームページ、アメーバ、ブロガーでシェアをしました。緑色の UI の才能の行動がガーデニングをたくさんしました。高枝切り、落ち葉、葉木、草取り、枯れ草集め、電動のこぎり、それから剪定バサミを使うですね。水色の冒険の才能の行動が計画を立てました。青色の知識の才能の行動が暗記暗唱日記の英訳をしました。水元素の才能です。紫色の直感力の才能の行動がタロットカードリーディング、石井ゆかりさんのデイリー占いを読みました。ピンク色の愛の才能の行動がフェイスマスク、オーラルケア、気象の身だしなみを整え、誰かを褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。家族団欒もしました。薄橙色の共感力の才能の行動が料理、洗濯、整理、お風呂、薬を飲むのとサプリを飲むの、寝る前の整理整頓、洗濯物を畳みました。地元素の才能です。黄土色の経済力の才能の行動が両学長さんの動画を見て外食をしました。茶色のリラックスの才能の行動が朝寝と漫画を読みました。陰陽の才能です。白色の浄化の才能の行動が掃除、活気、浄化、断捨離、祝詞、お経、六方杯、ポジティブワードの音読、ご先祖様にお祈り、家の神様にお祈り、清掃工場に2回行って洗顔と歯磨きをしました。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、ガーデニングをして風元素、緑色、UI の才能を育てました。断捨離や清掃工場に行き、陰陽の陽、白色の浄化の才能も育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はオシム、イラストはオキソ、文とナレーションは高梨いつきでお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今は極まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから、神様と皆様に感謝します。I appreciate ということで英語の方に行きたいと思います。Introduction I appreciate I'm Itsuki Takanashi Please call me Tamma Fairy Godmother I'd method 15 colors of talent Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind and water for element. The 15 colors can be combined to create endless talent. My 60th birthday next year, this is a record of the action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them.
It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail, so please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is the digest of Friday, July 7th. July 7th. Morning, routine, gardening, sleeping. Daytime, gardening, incineration plant. Night, routines, family gatherings, video editing. I wrote the timeline in the note. Please take a look. So by training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element talent, red passion talent action, stretching, muscle training. I exercise, walking 12,739 steps. So you tolerate and marines, yellow creative talent action, video editing and blog, wind element talent, yellow green diffusion talent action, Twitter, Facebook, YouTube, note, homepage, amoeba and blogger. The action of the green fraternity talent, gardening, so trimming high branches, sweeping foreign leaves, weeding, collecting dry grass, electric saw, pulling shears. The action of the light blue adventure talent, planning. The action of the blue knowledge talent, memorization, recitation, diary English translation. Talent of water element, purple institution talent action, tarot card reading, Yukari Ishi daily fortune. So pink love talent action, face mask, oral care, groomed after waking up, prize someone, love and prize myself, family gathering. The action of pale orange empathy talent, cooking, laundry, organizing, bathing, taking medicine, taking supplement, organizing before going to bed, folding laundry. Earth element talent, the action of the Orca economic talent, Leo President YouTube video I watched, and eating out. So brown relaxation talent behavior, morning sleep, comics alert, in and your talent, action of white purification talent, cleaning, ventilation, purification, elimination, Norito, sutras, Ropohai, reading positive words aloud. Pray for ancestors' prayer, pray to the house god, cleaning factory, face washing and toothbrushing. What kind of talent did I intensively raise today? I cultivated the talent of green wind element and brotherhood through gardening. I went to a waste disposal and cleaning factory and nurtured the talent of in and you and white purification. That's all for the report, video channel registration and high rating. Please follow and like the blog and SNS. Oshim for the music in the video.
The illustration is Okiso. The text and the narration were sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's a one-off game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past, don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。